Aduh, gimana nih ya, gua nggak enak banget badan gua. Aduh, mana anget banget gini, aduh meriang gua sebenarnya. Gua mau ini aja kali ya, di rumah juga apa, bosen kagak ada gerak gua di rumah tambah parah tuh badan gua. Kalau keluar juga panas, ditambah badan gua anget gitu kan, gua bingung sebenarnya. Minta tolong sama siapa ya? Mana ya si ini? Aduh, sumpah gue puyeng banget, gue mikirin apa lagi ya, aduh. Ya Allah, ya Allah. Bosen banget nih gua. Pengen nyari tempat main ah. Nyari pongo. Mana ya pongo? Ya. Kau. Kok bahagia banget sih? Ada apa nih? Bahagia, bahagia. Gigi lu tuh bahagia. Hah, gigi gua. Gigi gua emang enak banget lu. Yalah, aneh-aneh. Muka lu tuh aneh. Emang lu Lagian sakit? lu orang lagi sakit juga. Lu puyeng ini lu. Emang lu berisik banget jadi orang. Emang lu sakit apa, Pong? Tahu lu orang lagi sakit juga lu malah nanya-nanya udah kayak wartawan aja lu. Jadi lu mendingan cari gua obat hijau sono. Ya udah gua cariin dulu ya. Lu tunggu sini jangan kemana-mana. Iya, udah sono Oke. cari. Ntar kalau dapat kabarin gua lagi. Apa? Apa, Mur? Kenapa, Mur? Ini jalan terus, Mur. Ini gua disuruh sama Pongo nyari beco. Apa itu? Siapa Bujo dah? Hah? Siapa Bujo? Gak tau gua, Mur. Orang disuruh biar enakan badannya. Hah? Bujo. Buat apa tuh Bujo ya? Buat enakan badan. Apa tuh Bujo? Mau ketemu di mana masih Pongo? Itu tadi dari beco buat enakan badannya. Iya, mau cari sarang. Iya. Mau yuk. Tapi kan lu belum ketemu cari beco buat enakan badannya. Iya, mau yuk. Hah? Gitu. Aja, ya. Ah, elah. Lama banget, Mut. Mendingan gua beli diri dah. Gitu doang lama ya. Ini dah. Emang mau ke mana si Pongo lu? Tuh, di mana emang sini? Iya, itu di situ. Apa si Pongonya? Ini. Pong. Emang Bujo siapa? Bujo jahe merah, kumur. Emang apa? Aduh, kata si Ngot. Ngapa Ngot? Itu Bujo orang katanya. Hah? Bujo orang? Kok bujo orang sih? Gak tahu tuh dia. Bejo ini nih, nih, tuh. Bejo tuh. Dia bukan bejo kali, komik herbal Bambang. Lu gimana sih tahu? Aduh. Oke, tag 4 mau dimulai. Sini dulu, dari sini, dari sini. Op. Ayo, Bal. Udah. Ulang. Lu ngeliat kamera, lu liat kamera, ulang, ulang, liat kamera. Ayo, ayo. Jangan liat kamera, pede aja. Tag 2, tag 6, ulang. Cut, rolling, and action. Hah? Bejo. Jangan digituin juga, udah biar ulang. Taruh ini. Ngapain lu orang lagi acting lu kata ngevlog. Udah cium kayak gitu, kayak gitu. Udah, action. Pong. Mau Bujo, Bujo siapa sih Bujo? Bejo jahe merah. Ulang. Bejo jahe merah, Pong. Bejo jahe merah, kumur. Aduh, gua kirain ini Bejo orang, kirain. Ah, kok Bejo? Lah, kok puja orang? Lah kata si ngot jorong. Pelan-pelan. Ah, ulang, ulang, ulang enggak. Gimana sih?